Ging-Sou mbuo maaih nor, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Yie gorngv nyei hoc-dauh ih hnoi yie gorngv taux mbuo mienh nyei waac mv maaih gaux. Janx nyei waac gorngv the greatest. The greatest, yie daaih mv maaih dorngx waac gorngv, yie gorngv jaaix jiex, hlo jiex, henv jiex, nernh jiex, longx jiex. Mv gunv maaih haaix nor gorngv haaix nyungc jiex baac oc, jaaix jiex, hlo jiex, henv jiex, nernh jiex, longx jiex baac. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc naaic ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic ndaangc mbuo hoqc taux mv yiemc Ging-Sou yie oix naaic deix naaic nyei waac bun mbuo. Sorng mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc naaic, mbuo mienh waac gorngv ndongc naaic hnangv oc. Naaiv gengh hlo jiex, jaaix jiex, henv jiex, nernh jiex, longx jiex, ndongc naaiv aqv. Ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie naaic gaax mbuo naaic deix deix gorn waac gorngv taux gorngv jaaix jiex, hlo jiex, henv jiex, nernh jiex, longx jiex oc. Yie naaic gaax mbuo, meih mbuo buangh haaix dauh dongh mbuo funx oc, mbuo buangh zuqc nyei mienh, dongh haaix dauh mbuo funx gorngv zoux hlo jiex, jienv jiex, maaih mengh hoc jiex nyei mienh? Mbuo mienh oc, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo buangh dauh zoux hlo nyei mienh fai nor, mbuo gorngv, Ov, oix zuqc hnangv nor hnangv nor, mbuo zuqc hnangv nor zipv, oix zuqc hnangv nor zoux. Yie naaic gaax mbuo oc, meih mbuo buangh zuqc yiem mbuo hnyouv nor hoc mbuo hnamv jienv mbuo ganh dau. Meih mbuo buangh zuqc haaix dauh dongh mbuo funx gorngv zoux hlo jiex, jienv jiex wuov dauh mienh fai maaih mengh hoc jiex wuov dauh mienh yiem mbuo nyei maengc? Mbuo hnamv jienv oc. Da'nyeic joux waac yie naaic gaax mbuo oc, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnamv jiex se dongh haaix nyungc? Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnamv jiex se dongh haaix nyungc? Da'faam joux waac yie naaic gaax mbuo oc, haaix nyungc dongh longx jiex cuotv daaih yiem meih nyei maengc? Haaix nyungc longx jiex cuotv daaih yiem meih nyei maengc? Corc meih hnamv taux meih nyei maengc nor, longx jiex daaih cuotv yiem nyei maengc nor se haaix nyungc? Yie oix bun mbuo hnamv jienv deix waac oc, liuz dangh mbuo manc-manc daaih yie daaih dau bun mbuo muangx yie sienx gorngv. Yie naaic gaax mbuo oc, haaix nyungc zingh nyeic dongh meih duqv, dongh meih funx longx jiex nyei zingh nyeic? Mienh bun oc, Christmas mbuo buatc nyei oc, laanh bun laanh zingh nyeic zoux haaix nyungc? Weic zuqc bun mbuo jangx taux jaaix jiex, jienv jiex nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo. Yie naaic gaax mbuo oc, yiem mbuo maengc mbuo funx oc, haaix nyungc dongh longx jiex nyei zingh nyeic dongh mbuo duqv zipv? Yie naaic gaax mbuo oc, haaix nyungc dongh mbuo maaih nyei yiem mbuo nyei maengc, meih mbuo funx gorngv naaic maaih jaax-zinh jiex, maaih jaax-zinh jiex yiem mbuo nyei maengc, yiem naaiv lungh ndiev oc, haaix nyungc dongh mbuo maaih nyei, mbuo duqv nyei, mbuo funx maaih jaax-zinh jiex? Yie naaic gaax mbuo, yiem mbuo nyei maengc, maaih haaix dauh laengz haaix nyungc waac bun meih? Maaih haaix dauh laengz haaix nyungc waac bun meih, dongh meih funx gorngv gengh jienv jiex nyei laengz ngaengc waac? Maaih haaix dauh laengz haaix nyungc bun meih, ninh meih sienx gorngv naaic gengh jienv haic? Yie bun mbuo mangc taux ninh gorngv, maaih diuh nzung nor, yie mv hiuv duqv mbuo mienh maaih mv maaih, mv baac Janx nyei nzung ninh hnangv naaiv gorngv oc. Maaih diuh nzung ninh gorngv, longc jienv jiex nyei sic cuotv daaih yiem yie nyei maengc. Longc jienv jiex nyei sic cuotv daaih yiem yie nyei maengc se yie hiuv duqv Yesu Giduc, fai yie sienx kaux Yesu Giduc, hiuv fai maaih Yesu. Janx nyei waac gorngv, The greatest thing in my life is knowing you. Longx jiex, jienv jiex, hlo jiex, jaaix jiex nyei sic cuotv daaih yiem yie nyei maengc oc, se hiuv duqv Yesu. Fai gorngv weic zuqc hnangv nor, weic zuqc mbuo hiuv fai mbuo maaih Yesu, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv ninh gorngv hnangv nor, ih hnoi nyei hoc-dauh jaaix jiex, hlo jiex, henv jiex, nernh jiex fai longx jiex, mv maaih waac gorngv the greatest. Mv baac yie ndaangc bun mbuo mangc taux yie njaaux taux camv nyungc deix nyei oc. Da'yietv nyungc yie gorngv taux hlo jiex wuov laanh. Yiem naaiv naaic hlo jiex wuov dauh naaic haaix dauh, fai hlo jiex wuov laanh naaic haaix nyungc? Mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc nor, mv baac yie oix dau mbuo, yie sienx gorngv hlo jiex wuov laanh. Yie jiex naaic gaax mbuo, haaix dauh zoux hlo jiex fai henv jiex fai maaih mengh hoc jiex dongh mbuo duqv buangv oc. Yie oix bun mbuo dau naaic gorngv hlo jiex wuov laanh, henv jiex, maaih mengh hoc jiex, longx jiex, nernh jiex, jaaix jiex, henv jiex dongh wuov dauh wuov laanh mienh dongh yie buangh naaic Tin-Hungh, dongh yie sienx Tin-Hungh yiem yie nyei maengc nyei ziangh hoc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yie bun mbuo mangc camv yiemc Ging-Sou, mbuo koi mingh mv hingh, mv baac mv benx hnyouv oc. Yie gorngv jienv liemh mbuo fiev jienv duqv fai mbuo manc-manc mv zuqc koi. Da'yietv yie bun mbuo mangc taux oc, hlo jiex wuov laanh se Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc oc? Saa^lo^morn gorngv, Saa^lo^morn gorngv yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 8 zaang 23 yiemc, Saa^lo^morn gorngv, O Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aac, Mbuo jangx duqv oc, Solomon naaic dongh maaih cong-mengh jiex wuov dauh lungh ndiev mienh, butv zoih jiex wuov dauh yiem naaiv lungh ndiev mienh. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, O Tin-Hungh, O Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aac, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau, naaiv maaih eix leiz gorngv hlang jiex nyei caux ndo jiex nyei, fai hlang jiex nyei caux aiv jiex nyei. Yiem gu'nguaaic lungh caux ga'ndiev ndau, ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Meih ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac, meih ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac yaac bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv meih nyei bou, dongh longc nzengc hnyouv gan longx meih wuov deix. Da'yietv Zunh Doic Douh 6 zaang 14 yiemc gorngv fih hnangv nyei. Solomon gorngv, maiv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh, weic zuqc ninh gengh dongh jaaix jiex, hlo jiex, nernh jiex, longx jiex wuov dauh, henv jiex wuov dauh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yie naaic gaax mbuo, jiex naaic gaax, maaih haaix dauh dongh laengz nyei ngaengc waac jienv jiex bun mbuo oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, meih ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac, meih yaac bun cing ziepc zuoqv nyei hnamv meih nyei bou, dongh longc nzengc hnyouv gan longx meih wuov deix. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv hnangv nor. Mv daan hnangv, Singx Nzung Sou 71 zaang 19 yiemc ninh gorngv, O Tin-Hungh aah! Meih zoux horpc nyei jauv mbaengc lungh hlang. O Tin-Hungh aah! Se meih zoux hlo haic nyei sic, haaix dauh haih hnangv meih? Maaih eix leiz gorngv maiv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh. Mbuo wuov dauh Tin-Hungh naaiv ninh gengh hlo jiex wuov dauh, hlo jiex wuov laanh. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv hnangv, mv maaih haaix nyungc beiv taux aqv. Weic zuqc Singx Nzung Sou nyei mienh hnangv nor gorngv, weic zuqc Solomon hnangv nor gorngv, maaih haaix dauh haih beiv duqv meih? Maaih haaix dauh haih hnangv duqv meih? Weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei Ziouv, weic zuqc meih ei meih laengz nyei ngaengc waac, weic zuqc meih zoux hlo jiex wuov dauh. Singx Nzung Sou 77 zaang 13 yiemc ninh gorngv, O Tin-Hungh aac, meih zoux nyei jauv-louc se cing-nzengc haic. Maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh nyei cing-nzengc? Maiv maaih haaix dauh. Maiv maaih haaix dauh zienh ndongc yie mbuo nyei Tin-Hungh hlo. Naaiv ninh mv yiemc Ging-Sou oc, Singx Nzung Sou 77 zaang 13 yiemc gorngv dongh yie gorngv norm hoc-dauh mi'aqv. Mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh, se cing-nzengc haic. Maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix nyungc zienh haih ndongc mbuo nyei Tin-Hungh hlo. Mv yiemc Ging-Sou naaiv Janx nyei waac naaiv gorngv daaih mengh nyei. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei Tin-Hungh dongh hlo jiex wuov dauh. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, Singx Nzung Sou 113 zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv gauh hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh dongh hlang jiex wuov dauh. Maiv maaih haaix nyungc beiv taux, maiv maaih haaix nyungc haih beiv taux. Weic naaiv oc, ninh gorngv Tin-Hungh, yie dorh naaiv dorh deix zungv porv taux dorh jiex doqc yiemc Ging-Sou. Tin-Hungh naaic, ninh gorngv joux waac jiez gorn naaic, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. So mbuo nyei Tin-Hungh naaic dongh hlo jiex wuov dauh. Weic zuqc Solomon gorngv oc, maiv maaih haaix dauh beiv duqv, meih mangc lungh mangc ndau, maiv haaix dauh beiv duqv taux. Weic zuqc Singx Nzung Sou ninh gorngv horpc nyei jauv, baengh fim nyei jauv, maiv maaih haaix dauh beiv duqv taux, weic zuqc ninh hlo jiex jauv. Mv daan hnangv, Tin-Hungh zueiz jienv hlang jiex wuov norm weic, maaih leiz gorngv hlo jiex wuov dauh. Da'yietv oc, mbuo wuov dauh Tin-Hungh naaic hnangv nor. So mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux Ziouv oc, mv zeiz mbuo zunc nyei jauv. Mbuo zuqc zieqv duqv, oix zuqc taaih, oix zuqc buoqc zaangc. Mv daan hnangv oc, Tin-Hungh hnangv nor. Mv dauh Tin-Hungh naaiv hlo jiex nyei Tin-Hungh hnangv oc. Mv baac hnangv nor ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv nor, mbuo mienh waac oc, ndongc naaic hnamv, hnamv lungh ndiev mienh. Ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh aqv, yie bun mbuo mangc taux hlo jiex nyei oix fim. Tin-Hungh nyei hlo jiex nyei oix fim oc, hnamv. Mbuo mienh waac gorngv oix fim fai ninh affection. Ninh nyei oix fim naaic, ninh nyei haaix nyungc dongh ndo jiex yiem ninh hnyouv dongh ninh oix nyei oc. Dauh Tin-Hungh naaiv ndongc naaiv hlo jangx mbuo buatc oc, fiev Ging-Sou mienh, fiev Singx Nzung Sou mienh, guai jiex mienh gorngv oc, maiv maaih haaix dauh beiv duqv mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh hlo haic nyei Tin-Hungh, zienh naaic beiv mv duqv, weic zuqc mv dauh Tin-Hungh zueiz hlang jiex nyei weic. Maiv maaih haaix dauh hnangv ninh nor. Mv dauh Tin-Hungh naaiv cing-nzengc, mv dauh Tin-Hungh baengh fim. Maiv maaih haaix dauh beiv taux. Mv baac mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh yaac hnamv, ninh yaac hnamv haic lungh ndiev mienh. Ndo jiex nyei hnamv, ndo jiex nyei hnamv oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Mbuo naaic gaax Tin-Hungh ndongc haaix hnamv oc. Njaaux fu'jueiv nor mbuo gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh. Ninh bun ninh nyei Dorn daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ndongc naaiv hnamv nyei, ziepc nzaangc jaax ndongc naaiv hnamv. Tin-Hungh ndongc haaix? Ndongc naaic. Ndo jiex nyei hnamv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Yo^han Sou mbuo gorngv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, bun ninh nyei Dorn. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, ninh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh ninh mbuo corc zoux zuiz ziangh hoc, Yesu Giduc daic weic mbuo. Lomaa Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo. Yo^han Sou gorngv fih hnangv nyei, ninh gorngv Tin-Hungh hnangv naaiv nor hnamv mbuo, ninh bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mbuo, ninh paaiv ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo, njiec baamh gen daaih weic mbuo, weic mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn nyei mienh mbuo haih duqv ziangh jienv. Ninh oix zuqc daic weic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Naaiv oc, Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh hnangv nor, mbuo nyei Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh. Zorqv jiu-baang mienh muoz mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh hnamv oc, lungh ndiev naaic maaih haaix nyungc hnamv mbuo hnangv nor? Mv maaih. Nyungc-nyungc hnamv mbuo naaic, janx nyei waac gorngv conditional. Meih zoux nongx nyei nor hnamv, zoux nongx nyei hnamv. Mbuo mv dauh Tin-Hungh nor, mbuo benx zuiz-mienh nyei ziangh hoc ninh zungv hnamv mbuo, daaih njoux mbuo, daaih lorz mbuo. Mbuo duqv zipv ninh nyei hnamv nyei mienh, duqv zipv ninh njoux en baeqc baeqc duqv nyei mienh, mbuo fungc haih mv hiuv duqv. Mv daan hnangv, mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh ninh gengh korv-lienh haic mbuo mienh. E^fe^so Sou 2 zaang 4 yiemc gorngv Tin-Hungh gengh korv-lienh haic mbuo. Hnangv nor korv-lienh oc. Tin-Hungh korv-lienh gorngv mbuo zeix mbuo daaih, mv baac mbuo mv muangx ninh waac, ninh corc aengx bun ninh nyei hnamv jiex, ndo jiex, dongh ninh oix nyei bun mbuo, bun taux mbuo daaih weic div mbuo, ninh nyei Dorn oc. Weic naaiv E^fe^so Sou 5 zaang 2 yiemc ninh gorngv, meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc nor hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongx ziec bun Tin-Hungh nor. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv hnangv yie gorngv nor, wuov mbuo njaaux taux mbuo dauh dauh piatv, weic zuqc mbuo mv maaih nyungc siev. Mv baac lauh lauh mbuo buatc oc, hnangv hnoi gorngv nor, buatc mbuo zoux nyei sic, yie zieqv duqv gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mv gunv kouv gorx mbuo nyei sin zungv haih mangc daaih zaux zungv haih cau aqv, mv baac mbuo a'hneiv nyei zoux. Naaiv mbuo buatc yietc nyungc biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv oc. Mbuo zoux weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv yuoqc jienv mbuo, Tin-Hungh nyei hnamv fongv jienv mbuo, Tin-Hungh nyei hnamv orn jienv mbuo, mbuo daaih zoux dongh mbuo zoux nyei. Weic naaiv Lomaa Sou ninh gorngv Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Mbuo baaux nyei nzung mbuo yaac gorngv oc, mbuo jangx duqv haaix mbuo baaux nzung daaih njang gorngv, Tin-Hungh nyei oix fim, Tin-Hungh nyei oix fim gauh camv jiex yietc zungv, bun ninh nyei zien hnamv huv huv huv. Tin-Hungh nyei oix fim se bun taux mbuo mienh oc, bun taux nyei zien hnamv, ninh nyei Dorn, bun mbuo hiuv duqv naaic. Yie jiex bun mbuo mangc taux hlo jiex wuov laanh mienh se Tin-Hungh. Hlo jiex nyei oix fim se hnamv. Tin-Hungh nyei hlo jiex nyei oix fim se hnamv. Jaaix jiex nyei zinh zoih, jaaix jiex nyei, dongh jaaix jiex nyei lungh ndiev nyungc-nyungc oc. Jiex naaic gaax mbuo, dongh haaix nyungc dongh mbuo maaih mbuo funx jaaix jiex nyei. Yie da'faam nyungc yie oix bun mbuo mangc taux jaaix jiex nyei zinh zoih fai jaaix jiex nyei treasure. Yie sienx gorngv oc, dongh mbuo haih maaih nyei yiem mbuo nyei maengc se Yesu. Jaaix jiex nyei zinh zoih fai jaaix jiex nyei treasure dongh mbuo haih maaih se Yesu Giduc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo, ninh nyei Dorn, ninh nyei ndoqc Dorn ceix daaih bun mbuo. Tin-Hungh hnamv jiex, jaaix jiex, jienv jiex bun ninh, se ninh nyei Dorn Yesu. Ninh ceix bun mbuo. Se gorngv mbuo maaih Yesu, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv yie sienx gorngv jaaix jiex nyei ga'naaiv mbuo haih maaih yiem naaiv seix zaangc se mbuo maaih Yesu. Da'yietv nyungc jaaix jiex ga'naaiv mbuo haih maaih yiem naaiv baamh gen se Yesu oc. Yie bun mbuo mangc taux diuh nyungc jaaix nyei ga'naaiv mbuo haih maaih yiem naaiv baamh gen. Da'nyeic nyungc yie sienx gorngv jaaix jiex ga'naaiv mbuo haih maaih yiem naaiv baamh gen oc. Mv daan gorngv Yesu hnangv. Norm baav deic-bung naaic ninh mbuo mv maaih naaiv oc, Ging-Sou. Norm baav deic-bung naaic ninh mbuo mv maaih Ging-Sou. Yie sienx gorngv jaaix jiex bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei, cuotv liuz Tin-Hungh fungx nyei zingh nyeic, ninh nyei waac. Weic zuqc ninh nyei waac biux mengh gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang oc, dieh hnyangx, dieh hnyangx mv zeiz norm leiz-baaix, mv baac dieh norm leiz-baaix yie oix njaaux norm taux hoc dauh siang-hnyangx, siang-mauv, siang-mouz deic. Yietc nyungc mauv oix bun mbuo jiu-baang mienh oc. Ih zanc mbuo mv maaih dorngx jaiv sin aqv. Zinh ndaangc mbuo gorngv, O, yie mv maaih, yie buonv sou, yie mv doqc jiex. Yietc nyungc mauv yie oix orn mbuo nyei jiu-baang nyei mienh, yie oix mbuo dauh dauh mienh yiem 2000 mingh taux 2010, oix mbuo dauh dauh mienh, laanh laanh mienh, zoqc zoqc doqc nzengc mv buonv Ging-Sou. Yie maaih jienv zeiv nyei, ninh mbuo bun taux gorngv mbuox mbuo, maaih, yie maaih dapc zeiv gorngv yietc hnoi meih doqc i zaang, yietc hnoi doqc i zaang nor, yietc hnyangx naaic hnoi-hnoi doqc, yietc hnyangx naaic meih doqc ziangx mv buonv sou. Ninh mbuo lungh ndorm zanc doqc Tin Deic Douh, lungh muonz zanc doqc Matv^tai Sou fai hnangv nor. Yie oix zoqc zoqc maaih 20 dauh mienh ninh mbuo laengz jienv gorngv, Yie oix mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor njaaux yie, weic zuqc jienv jiex yietc nyungc naaic ninh bun yie zingh nyeic, mv baac da'nyeic nyungc jienv nyei yietc nyungc se Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv hnangv haaix nor yie duqv zipv ninh nyei Dorn jienv jiex zingh nyeic daaih aqv, yie ih zanc yie oix doqc dongh jienv jiex nyei waac, Ging-Sou nyei waac. Yie oix zuqc zoqc maaih 20 dauh mienh gorngv laengz jienv gorngv, o, weic zuqc mbuo maaih oc, nyic faah feix ziepc dauh, 50 dauh. Nor maaih 20 lengh buonc mienh, zuqc zoqc 20 dauh mienh laengz gorngv yie hnangv nor doqc. Liuz mbuo nor, mbuo wuov zuqc hnangv nor mbuo dauh dauh mienh doqc Ging-Sou fih hnangv nyei yiem nyei dorngx oc. Mbuo doqc jienv mbuo mv hiuv duqv mbuo laanh naaic laanh, laanh jiu tong laanh, laanh orn laanh. Wuov zuqc bun mbuo maaih qangx hnangv nor jiu tong daaih hnangv, mv baac bun mbuo haih gorngv nyei seix zaangc. Yiem naaiv baamh gen oc, seix zaangc zoqc zoqc, yie doqc jiex mv buonv sou. Nor yie hiuv duqv lorqc, mbuo maaih camv nyei mbuo mv gaengh zoux jiex. Mbuo buatc naaiv gengh hoz haic, fai gorngv gengh buatc camv haic, doqc taux maaih deix mv haih doqc fai. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih cassette, mbuo maaih ziex nyungc haih tengx mbuo. Mv baac yietc nyungc dieh hnyangx yie oix orn jienv mbuo, yie oix bun zeiv mbuo daaih liuz orn jienv mbuo. Haaix dauh ninh gorngv laengz doqc, mbuo gengh doqc jienv. Maiv ih norm leiz-baaix mbuo doqc taux haaix mi'aqv, mbuo doqc jienv hnangv, mbuo mv piatv hnangv. Yie ganh yaac oix doqc, meih mbuo yaac oix orn jienv mbuo doqc fih hnangv. Weic zuqc wuov zuqc hnoi mbuo gorngv, yie zoqc zoqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh sienx nyei aeqv, mv baac yie mv hiuv duqv Ging-Sou ndongc haaix, mv baac yie zoqc zoqc yie doqc nzengc mi'aqv. Doqc nzengc mi'aqv, dongh yie hiuv duqv nyei dorngx yie aengx lorz mienh. Ninh nyei waac hnangv nor jaaix oc, weic zuqc Ging-Sou gorngv oc. A'jang yie naaic gaax mbuo, mbuo sienx gorngv haaix nyungc mbuo maaih yiem mbuo nyei maengc dongh jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc mbuo maengc maaih mbuo funx gorngv maaih jaax-zinh jiex. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 14 yiemc ninh hnangv gorngv, Yie a'hneiv, Singx Nzung hnangv naaiv gorngv, yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc a'hneiv yietc zungv zinh zoih. Yie a'hneiv Ziouv nyei waac oc, gauh a'hneiv oc, ndongc fai gauh a'hneiv jiex zinh zoih. Naaic benx longx jiex. 72 yiemc ninh gorngv, meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Ninh gorngv, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv, ninh gorngv zungv ih gin lungh ndiev, mv deix Tin-Hungh nyei waac naaiv oc, gauh jaaix jiex cin-cin waanc-waanc mbuo maaih nyei jiem nyaanh. Gauh jaaix jiex. Mv daan hnangv, Singx Nzung Sou 119 zaang 127 yiemc ninh gorngv, yie za'gengh hnamv meih nyei lingc gauh camv jiem, zungv gauh camv zien jiem. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv haaix nor? Ninh gorngv, yie hnamv Tin-Hungh nyei waac gauh camv jiex jiem, mv daan jiem hnangv, zien jiem. Mbuo mienh maaih camv gorqv, se gorngv jiem nor mbuo siou duqv nongx gorngv fungc aqv. Haaix ndau mbuo an jienv ziex dauh ziex nyungc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo, mbuo goiv an jienv ndau fai? Gorngv taux naaiv yie gorngv mbuox mbuo maah, maaih mienh camv gorx yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac. Yietc norm laangz mv baac mv maaih yietc buonv sou Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo qiemx zuqc gorx, weic zuqc ninh mbuo deic-bung mv koi fai ni, mv nqoi fai ni. Mbuo maaih jienv oc, dongh jienv jiex. Ging-Sou ninh gorngv, ninh a'hneiv jiex Tin-Hungh nyei waac gauh camv jiex jiem, gauh camv jiex cin-cin waanc-waanc nyaanh, gauh camv jiex nyungc-nyungc zinh zoih. Mbuo buatc hnangv nor fai? Weic zuqc haaix nyungc naaiv hnangv nor jaaix, hnangv nor jienv? Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mv goiv yienc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac zoux dang bun mbuo nyei jauv, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac haih yungz haih dorh mbuo nyei maengc. Zien orn-lorqc, zien ziex nyungc naaic, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv Baulo gorngv oc, Baulo gorngv bun mbuo mangc taux hnangv nor. Baulo ninh gorngv, yie funx. Baulo yiem Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 8 yiemc ninh gorngv, yie funx nyungc-nyungc se maiv zic zinh. Ninh gorngv nyungc-nyungc dongh ninh maaih nyei naaic mv maaih zic zinh, weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Giduc, Yesu. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv guangc weic duqv Giduc. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 8 yiemc. Yie funx nyungc-nyungc se maiv zic zinh weic zuqc yie duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex, duqv Yesu Giduc. Jaaix jiex wuov nyungc se yie hiuv duqv yie nyei Ziouv Yesu Giduc. Nyungc-nyungc ninh guangc funx benx ga'naaiv guangc. Mbuo mienh naaiv nziex baav ninh mv oix faan nongx oc. Ga'naaiv guangc nor, ga'naaiv guangc naaic haaix nyungc oc, la'fapv haaix nyungc oc. Mv baac ninh gorngv naaiv nyungc-nyungc funx benx hnangv nqaiv nor, mv maaih jaax-zinh. Mbuo mangc jiex Ging-Sou hnangv nor gorngv mv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv, mv baac weic zuqc ninh duqv Yesu Giduc. Jaaix jiex nyei zinh zoih mbuo haih maaih se Yesu Giduc. Yesu heuc mbuo oc, siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo maaih Yesu jaaix jiex nyei zingh nyeic, mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac yiem wuov. Da'feix nyeic oix bun mbuo mangc taux longx jiex nyei fuqv fai zingh nyeic dongh mbuo haih duqv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo sienx gorngv haaix nyungc dongh mienh bun nyei fuqv fai zingh nyeic jiex naaic gaax mbuo, mbuo hnamv daaih haaix nyungc zingh nyeic dongh longx jiex dongh mbuo haih duqv, dongh mbuo haih maaiz. Maaih mienh zoux naaiv zoux naaiv zoux wuov tengx mbuo, mbuo haih jangx duqv ninh en zingh zingh nyeic nyei. Yie sienx gorngv longx jiex nyei fuqv, longx jiex nyei zingh nyeic bun taux mbuo baamh mienh yiem naaiv seix zaangc, se dongh Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie sienx gorngv longx jiex nyei fuqv, longx jiex nyei zingh nyeic yiem naaiv seix zaangc, se mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou yaac gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 36 yiemc, 6 zaang 40 yiemc, 47 yiemc. Yo^han Sou 17 zaang da'3 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv, se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv yie wuov dauh. Maaih leiz gorngv oc, zien maengc se yiem Yesu Giduc. Meih maaih Yesu, meih maaih nyungc-nyungc. Mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv ninh, mbuo buatc maaih ziex norm dorngx njaaux taux mbuo gorngv oc, jaaix jiex nyei zingh nyeic, longx jiex nyei zingh nyeic, mbuo haih duqv dongh Tin-Hungh laengz oc, yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc oc, mv daan naaic ninh gorngv mbuo daaih gorngv, mbuo mangc taux ninh gorngv zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic, Yesu Giduc, bun mbuo daic div mbuo, se mbuo caux ninh nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Juangc maengc ziangh oc. Mbuo mv ziangh weic mbuo ganh aqv, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo daic dongh mbuo oix zoux nyei, mv baac mbuo ziangh weic Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Ging-Sou ninh gorngv yiem da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Longx jiex nyei zingh nyeic, longx jiex nyei fuqv yiem naaiv seix zaangc mbuo haih maaih, se mbuo maaih Yesu Giduc, jaaix jiex nyei zingh nyeic dongh mbuo haih duqv, liuz mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buatc oc, zorqv mbuo hnangv naaiv daaih longc oc, longc jienv jiex cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, se mbuo hiuv fai mbuo sienx Yesu. Yie sienx gorngv hnangv nor. Mbuo hnamv taux ziex nyungc nyei oc. Maaih deix mienh gorngv longc jienv jiex cuotv daaih yiem nyei maengc se dongh yie dorng jaa nyei hnoi, fai yiem yie duqv gu'nguaaz nyei hnoi, fai yiem yie maaih fu'jueiv nyei hnoi. M'deix hnoi naaic mbuo mv maaih dauh haih la'kuqv oc. Mbuo dorng jaa nyei hnoi fai ni, mbuo duqv mbuo nyei fu'jueiv ziangh hoc fai ni, mbuo nyei fu'jueiv dorng jaa fai ni, mbuo maaih fu'jueiv-fun fai ni, m'deix hnoi naaic mbuo mv haih la'kuqv nyei hnoi. Mv baac yie sienx gorngv dongh longc jienv jiex bun mbuo nyei hnoi, mbuo jangx zuqc nor, dongh mbuo siang-yungz jiex daaih hnoi, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei hnoi. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh hnangv mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh hnamv mbuo, fungx ninh Dorn daaih daic weic mbuo. Naaiv naaic hlo jiex, hlang jiex, nernh jiex, henv jiex, longx jiex nyei en-zingh. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh gorngv hlo jiex jaaix jiex zingh nyeic hnangv nor, mbuo duqv zipv liuz oc, ninh nyei zingh nyeic, ninh nyei Dorn, mbuo hnangv nor zoux. A'hnoi mbuo zoux yietc nyungc buatc nyei oc. Weic mbuo duqv zipv, mbuo duqv buatc, mbuo mingh duqv mbuox taux ninh mbuo. Mbuo duqv hlo jiex nyei en-zingh, jaaix jiex nyei fuqv. Mbuo hiuv duqv ninh oix fim naaic ninh hnamv mienh, ninh oix bun dauh dauh mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv zeiz yietc hnoi hnangv, mv baac zanc-zanc mbuo gengh lorz qangx mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv oc. Mbuo maaih qangx gorngv, o, caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac. Mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih haih zieqv duqv oc, mbuo nyei zieqv duqv ninh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Zieqv duqv gorngv oc, mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih nyungc-nyungc, mbuo maaih jaaix jiex, hlo jiex, henv jiex, nernh jiex nyei zingh nyeic. Yie ziex nzunc mbuo hnamv taux gorngv mbuo duqv nyei zingh nyeic haaix nyungc, mbuo duqv nyei fuqv haaix nor, mbuo maaih nyei zinh zoih naaic haaix nyungc, hlo jiex nyei oix fim naaic haaix nyungc, hlo jiex nyei wuov dauh naaic haaix dauh, mbuo haaix dauh oix naaic hnangv nor nyei. Mv baac ih ndorm mbuo hiuv liuz mbuo juangc jienv daux gaux. Mv daan hnangv, tov Tin-Hungh oc, bun yie naaiv mingh yietc hnyangx jiex hnyangx, bun mbuo gengh maaih hnyouv mv daan hoqc Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv oix mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, yaac tov Tin-Hungh gengh ken mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh oc. Yietc nyungc naaic buatc hnangv nor.